Buat para mekanik amatir yang suka bongkar-bongkar motor di rumah, apalagi suka minjam kunci-kunci ke tetangga, stop lakukan itu karena di sini saya sudah punya kunci shock set dari Isco yang 53 piece. Nah, untuk kelengkapannya di sini sudah dapat obeng-obeng kayak gini, udah dapat obeng min, obeng plus, kunci L dan kunci L bintang. Udah dapat juga stang ratchet kayak gini, stang obeng, dan untuk kunci shocknya di sini sudah dapat kunci shock yang panjang dan yang pendek kayak gini. Udah dapat juga extension bar kayak gini yang bisa dibikin kunci T. Nah, jadi kalian udah gak perlu beli-beli kunci T lagi karena ini sudah bisa dibikin kunci T kayak gini.